Hello viewers, welcome back to the channel, The Line of Ang. Important headlines itu janai dibole ahi kena ase. Honorable Chief Minister of Nagaland, Shri Neiphiu Rio pra jua kali 150 LPM UNDP supported oxygen generation plant jua kali District Hospital Phek te inaugurate kurise koi kena itu khobor janai di ase. Inaugural te Chief Minister pra Naga manu laga on behalf te UNDP India aro Government of Japan to India logote life save kuribole nimite humanitarian assistance dia nimite khushi pa janai dise. Chief Minister aro Phek District Task Force aro civil societies logote ekta meeting rakhise situation laga opor te khobor lobole nimite. Meeting te frontline workers khan laga opor te bi khushi pa janai dise aro district te bhal health anibole nimite mon di kena bhal kam kuri jabole nimite itu bi janai dise. Honorable Governor of Nagaland, Shri R N Ravi pra Tuensang District bhitor te 10ta remote bosti khan logote basic medical kits DC office Tuensang laga through pra itu bhag kurise koi kena janai dise. Itu madad kura package te ase medical equipments, oximeters, glucose meters, basic medicines, masks aro PPE kits. Team Dimapur jua kali Commissioner of Police Dimapur laga office te COVID-19 situation opor te khobor lobole nimite aro notun plan strategy action ahibole din nimite thuri loi jabole itu nimite coordination meeting ekta rakhise koi kena itu khobor janai di ase. Meeting te resolve kurise ki, ki tu etia random testing jai ase. Itu June date 30, 2021, crowded areas, manu bishi thaka jaga, market te jai thakibo koi kena janai dise. Aru general public laga safety nimite itu random testing loi jai ase. Itu nimite citizens khan logote cooperation dibole janai dise. Vaccination laga issue opor te khota kuri ja homoi te Team Dimapur laga khobor ase ki vaccination loa piche te mura la rate nami jai ase koi kena. Aru state government logote acknowledge kurise ki jai ja homoi te bi sufficient pungchi kena vaccination doses dia nimite aru government logote request kurise ki population bishi hua nimite aru etia bishi manu vaccination lobole nimite agi te ahi ase. Itu nimite government logote aru bishi vaccine nimite request rakhise. Meeting te Commissioner of Police Dimapur, Rothihu Tetso IPS pra janai dise ki 17 May pra loi kena etia tak 400 penalties record kurise koi kena janai dise aru public pra bi positive respond kuri ase koi kena janai dise. Naharbari Village Busti under Dimapur District, jua kali sob eligible beneficiaries COVID vaccine laga first dose 100% vaccinate kuri khotom hoise koi kena itu khobor bi janai di ase. Public laga service, health aru safety nimite Chumukedima Town Council Administrator CA Kritio Solo pra ekta order ulai kena janai dise ki Chumukedima Town bhitor laga National Highway 29 itu no litter zone, sapa rakhibole laga zone jaga itu nimite notify kura khobor janai dise. Kun manu letera kure aru moila thik jaga te nephelai, tai khan la opor te penalty sajai rupees 1000 rakhibo koi kena itu janai dise. Aru itu order strict pra implement kuribole nimite CTC inspector pra lead kuri kena monitor kuribo koi kena janai dise. June date 22 rati te barish pani bishi giri kena Nokjang Busti laga lifeline road itu cut off hoi jaise koi kena itu khobor janai di ase. Busti manu laga khobor ase ki hotai monsoon pani gira season te dukh aru diktar pai thake koi kena. Itu rasta kati dia nimite essential commodities kha lua supply nimite bi dukh pai ase aru kheti jabole nijor la kam jabole nimite bi diktar pai ase koi kena janai dise. Nokjang Village, Tizit Subdivision, Mon District laga ekta busti ase aru busti border kuri ase Assam aru Arunachal Pradesh. Chinese national ekta June date 12 te West Bengal laga Malda District te arrest kurise aru khobor ase ki tai ke huda aru investigate kuri ja homoi te jani paise ki tai laga country laga alag alag agencies, central government laga alag alag website itu hack kuribole chesta kuri ase koi kena aru hack kuribole chesta kura website bhitor te ase Ministry of Defence laga website. Itu case investigate kuri kena loi ja Special Task Force Tuesday din te koise ki Ministry aru BSNL logote associate kura Bengaluru based company opor te bi target rakhise koi kena aru kisuman aerospace companies tai khan bi agencies laga target bhitor te thakise koi kena janai dise. Itu Chinese national Hang Chungwi India aru Bangladesh la border te illegally India te ghushibole thaka homoi te tai ke dhurise koi kena itu janai dise. Cabinet pra PMGKAY extend kuribole laga proposal opor te approve kurishe koi kena etu khobor janai di ase. Etu extension approval para 80 crore manu opor te 5 moina opor te November last tak free ration pai jabo. COVID-19 pandemic laga second wave te dukhia PDS, public distribution system beneficiaries khan dukh pai thaka dikhi kena PMGKAY 2 moina nimite reintroduce kurishe etu sal June moina tak. Honorable Prime Minister Narendra Modi etu moina agi te nation logote address kura time te tai announce kurishe ki center laga free food program PMGKAY Diwali tak etu aru 5 moina nimite extend kuri loi jabo koi kena janai dishe. Jua kali Wednesday din te Prime Minister para chair kura cabinet meeting te etu same proposal approve kurishe koi kena janai dishe. Mexico te Villahermosa city laga jail bhitor te Tuesday din te rival gang duita bhitor te jhagara ulai kena choita inmate murishe aro nota nishina jokhom paishe koi kena officials para janai dishe. Jail guard laga khobor aro report te janai dishe ki duita rival group bi nijor nijor homemade hatiyar etu bana para etu jail prison opor te control pabole nimite jhagara kurishe. Aro officials laga khobor ase ki 80 police officers deploy kurishe koi kena. Italy laga ekta jaga Florence osor te 21 month old bacha ekta Monday rati te tai laga bedroom te dikhi rakha next din harai ja laga report tai laga parents khan para janai dishe. Etu bacha bisaribole aru rescue kuribole nimite ekta helicopter aru 1000 manu engage kurishe. Etu bacha harai ja missing hua laga report lobole nimite ekta journalist Wednesday din te tai laga ghor jai thaka rasta kinar te ekta awaz huni kena rukha, tate etu bacha paishe koi kena etu khobor janai dishe. Khobor aru bhabna ase ki etu bacha rati la majot te uthi kena berai ulai jai jaise. Aru Euro 2020 la match aji nai, hoilebi Copa America la matches khan ase. Bolivia versus Uruguay kali morning 2:30 te khelibo, aru Chile versus Paraguay 5:30 morning te kheli jabo. Aru state te jua kali sam tak COVID cases moikhan etia sai jabo. Aji karne imane, aru kunuba etu channel te notun ase koile channel subscribe kuribi aru bell icon ke tapaibi. Ketia notun khobor upload kuribo apni khan logote notify kuri jabo. Sob manu hoshiar thakibi. Stay home, stay safe. Thank you.